Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahot tu sudah ruas dohot tamu namar minggu di Tikyon. Dohot namang dohoti live streaming. Horas jala selamat beribadah madihita. Maret de mahita sia buku ede nomor 30 ayat sada saha tu ayat tolu. Bunga
Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tudi porbadia. Na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Marolopolop maho jalamarlas ni roha. Ale borusion. Ay idama. Naroma au maringanan di tonga-tongami. Ninna Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, ajarhon matuhami aturanmu. Unang tadikon hami. Patonggorma matami nami. Asa hutadahami hatuaun nami nasian hoi. Pargogoi hami marhite-hite hatam. Padau masian hami nasa poda nalipe. Saitogihon mahami diakka dalanmu. Asa hutadahami ho hanguluan nami. Manang mangulu, manang mate pehami. Marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Maredehita sia buku ede nomor 40 sada ayat sada. Tangihon hamu mapatik ni debata, patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho. Jala leling mangulu, ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unang homamunu. Patik papituhon, unang ho mangalaku. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas nidonganmu. Dan jadi haliangan niroham dongan saripe nidonganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru. Manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna, rap mangido gogung mahita, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombarto patikmi. Amin. Maredehita sia buku ede nomor 680 sada ayat sada dohot 2.
tima dosata tua dopadni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama parasiroha dang lomoro ham midahamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham alani i umbahen dipangido hami tuho sai sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami sai sesa dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tuhasesani dosa. Songo sitong na mangulwa ninna Tuhan Jahoba. Tung na solomor dorohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomo dorohaku mida hamumulak ni parjahati. Tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Cor ina gloria.
Marede mahita sia buku ede nomor 40 ayat sada. Tabege mahatani debata turpuk niari mingguon imana tar surat sian Filipi bidu 2 mamuka sian ayat 12 sahatu 10 walu tajahama margati soring marsitong niroha mangalului hanguluan ni toddi ope hamu nahina holongan songotok tong ni panguloyon muna nasai laon unang holan jupa dihamuna au lam songonima dina padau-dau au mardongan biar dohot lomos niroha ulahon hamuma haluaon muna. Dinasa pambahenan muna unang mahamu marungutungut unang ma marroha ganggu marsitiopan mahamu tuhata hanguluani bahen puji-pujian diau di arini Kristus paboa naso magopo parlojongokku jalan dada naso marguna halu jauhku. Laosima halason hamu jala marlas niroha mahamu rap dohot au ima sahatna martua donatu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Pina sahatna Marede mahita siap buku ede 533 ayat sada dohot 2. Saya
hati dakon maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata jahoba ido ama pat gogona suatu dosa na tumopalangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasa sadai imana kinubuhon si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang soha bubuan ido tuhata na tumaun na berlit di pangumuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat banu toru dumitanom na mulak mengolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na maddo mulak mangulu sogo daging ni halak na mate dohot dihangoluan na sora suda amin. Tabegema titing namasa dohot si pamasaon ni huriata. Horas marita amanginang ima di minggu tasadarion ima minggu adpen na patuluhon nagabi songon topik ni minggu ta ima marolopolop manomu Tuhani sonari pe ta parwahau majo asau jauh kami ima tikting nama sedohok nanang si pamasota di minggu nanaing ro. Na parjolo koinonia 2.1 sermon paralado. Sermon paralado ima di hari Selasa tanggal 10 Desember tahun 2022 masuk pukul 10 pitu uip laus di lajutto muse rapat resort asariama ita parhalado ni huriata napatuluhon marturia 3.2 persembahan bulanan pada hari ini Minggu 10 Desember 2022. Dalam setiap kebaktian kita mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Desember tahun 2022. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Paupaton Diakonia. Nomor 5, pemberitahuan. 5.1 Natal dan kebaktian sekolah minggu. Natal sekolah minggu akan dilaksanakan pada hari tanggal Minggu Sadarion ima tanggal 10 Desember tahun 2022 waktu pukul 10.30 sampai dengan pukul 15.30 WIB. Kelas A, kelas B, dohot kelas C. Pelayan firman Ima Amang Pendeta Hasian BMS Purba STH. Liturgis Inang Situa Erboru Samosir. Sehubungan dengan hal tersebut, maka kebaktian sekolah minggu pada hari Minggu Sadarion 10 Desember 2022 diliburkan. 5.2 Rapat resort. Pada hari Selasa 13 Desember 2022 pukul 10 WIB akan dilaksanakan rapat resort HKBP Jalan Lura Cimahi. Diundang semua parhalado, ketua dewan dan ketua seksi asa dohot mandohoti rapoti. 5.3 rapot huria.
Pada hari Kamis 15 Desember 2022 mulai pukul sia Manogot WIB akan dilaksanakan rapat huria HKBP Jalan Lurah Cimahi. Diundang semua parhalado, ketua dewan, ketua seksi, panitia pembangunan, dohot utusan jemaat manang sia utusan ruas 5 orang setiap wek. 5.4 Natal lansia, inahanna dan janda duda. Pada hari Rabu 14 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB akan dilaksanakan Natal lansia dan inahanna, dilanjutkan dengan pembagian tali kasih janda duda beasiswa yatim piatu. 5.5 Kegiatan NHKBP Jalan Lurah Cimahi, Naparjolo, geladi kotor dan geladi bersih Natal NHKBP. NHKBP Jalan Lurah Cimahi akan melaksanakan geladi kotor pada hari Minggu 10 Desember 2022 masuk pukul 10 pitu WIB, dan geladi bersih pada hari Rabu 14 Desember 2022 pukul 10 sia WIB sampai dengan pukul 20.00 WIB. Napaduaon Natal NHKBP. Pada hari Sabtu 10 pitu Desember 2022 akan dilaksanakan Natal NHKBP masuk pukul 10 WIB sampai dengan 21.00 WIB. Pelayan firman amang pendeta Todo Tua Sirait MTH, liturgis amang situa MTH Sirait. 5.6 Baptisan kudus reguler. Sesuai dengan program gereja kita, maka pada hari Minggu 10 Desember 2022 dalam ibadah siang, gereja kita akan melaksanakan baptisan kudus reguler bagi jemaat yang akan mengikuti, supaya mendaftar ke sintua wek masing-masing atau langsung ke kantor gereja dengan membawa akte kelahiran. 5.7 Sumbangan. Gereja kita menerima sumbangan berupa 1 unit screen infocus TV 244, tripod dari keluarga Elisatris Gultom berupa Panjaitan WEK 5. Tuhan memberkati keluarga tersebut. 5.8 Ibadah malam Natal. Gereja kita akan mengadakan ibadah perayaan malam Natal pada hari Sabtu 24 Desember 2022 dengan hanya 1 kali kebaktian masuk pukul 10 WIB untuk mengantisipasi keterbatasan lahan parkir. Amanginang dihimbau kepada semua jemaat untuk tidak membawa kendaraan roda 4 manang mobil. 5 sia libur kebaktian sore. Untuk mempersiapkan pelayanan musik dalam ibadah Natal, Natal kategorial, Natal umum, dohot tahun baru, maka mulai tanggal 10 Desember 2022 sampai dengan 01 manang tanggal 1 Januari 2023 kebaktian sore sementara ditiadakan dan akan dimulai kembali pada hari Minggu tanggal 8 Januari tahun 2020 tolu. 5.10 Libur sekolah minggu. Pada hari Minggu 10 Desember Sadarion sampai dengan 1 Januari 2023 kebaktian sekolah minggu diliburkan. Anak sekolah minggu untuk beribadah bersama orang tua dan masuk kembali pada hari Minggu tanggal 8 Januari tahun 2020 tolu. 5.10 penyerahan tali kasih. Pada hari Senin tanggal 26 Desember 2022 akan dilaksanakan penyerahan
tali kasih untuk jemaat yang sakit menahun dan disabilitas dimulai pada pukul 00 WIB. Dimohon kepada Sintua Wek untuk mendata jemaat yang sakit menahun di Wek masing-masing dan melaporkan ke Dewan Seksi Sosial Huria. 5.12 Perayaan Natal Sada 2 Dohot Perjamuan Kudus. Pada hari Minggu tanggal 25 Desember 2022 adalah perayaan Natal pertama, akan dilaksanakan dengan 2 kali ibadah, yaitu tanggal 7.30 bahasa Indonesia, siang pukul 10 Sada WIB berbahasa Batak, dan dilanjutkan dengan perjamuan kudus dalam setiap ibadah. Dan pada hari Senin tanggal 26 Desember 2022 adalah hari Natal Napa Duahon. Gereja kita akan mengadakan ibadah Natal kedua masuk pukul 10 sia 00 WIB. 5.10 Latihan Kor Natal Paroma. Pada hari ini Minggu 10 Sada Desember 2022 setelah kebaktian siang akan diadakan latihan Kor Natal Paroma. Dimohon kepada kaum ama dan kaum ina untuk mengikuti latihan tersebut. Amanginang ruas nuriatta songonima nagabe songon tikting dihita namasa doh nanex pamasaota horas semadita saluna mauliate. Tapasahat mapeliata tuadopani debata jala maredde mahita sia buku edde 500 sia puluh sada ayat sada dohot udutna. Nasian surgoi puji magoana raja si parmona amen haleluya puji ta sombara jani hadameoni amen haleluya puji ta sombara jani hadameoni
nasian surgoi. Puji Mahawarna, Raja si Parmona. Amin haleluya. Puji ta sembah Raja ni hadameoni. Amin haleluya. Puji ta sembah Raja ni hadameoni. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akate ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamu akamanami dot inanami na hinaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Songoni manang dihamu saluhuna amanami inanami na posobulung remaja sekolah minggu nama dohoti par minggu non marite live streaming. Taja mahatani debata dihita sian buku ni panurirang Yesaya bidu 12 ayat 1 ayat 6. Yesaya 12 ayat 1 ayat 10 ayat 6. Taja maresponsoria. Jadi dononmu madiari nasasadai mauliate ma ahu tuho ale jahuba ala diri masiho ahu ala inunga marpamuati rimasmu jalanunga dia puliho ahu. Jadi marlas ni roha hamu manahui aek sian mual ni hatuaon. Edde hon hamu edde puji-pujian tu Jehovah. Ainunga dijadihon halongangan si botoon niliat portibion sogut. Ima yang gosahakna. Dihamu akamanami do inanami nang saluhuna na inaolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Partikian ni panurirang Yesaya pabotohon haroro ni sipaluai daudoi adorang so saut bagabagai di hatu tubuh ni Yesus dan salah seorang nabi yang dengan sangat jelas menubuatkan kedatangan Kristus sada sianak kapanurirang ni ima panurirang Yesaya. Pemberitahuan, nubuatan, panatapan, taringot tu keselamatan, nanaing lehonon ni debata tu portibion, torang doi dihatahon panurirang Yesaya. Isarana rupani, idok dihatani buku ni panurirang Yesaya. Ay noktubu do dihamu sabor nginon, ay lehoron nama dihamu, jala tubu dihamu sada poso-poso, dilehor do tuhita sada anak, jala pape tu abarana do sugut harajaon, jala bahenon nama guarna ise, si partai halongangan, ulu balang, raja, saleleng ni leleng na raja ni hadameo. Karena kita telah diberi seorang putra dan seorang anak akan lahir bagi kita.
Dan dia akan disebut penasehat ajaib, Allah yang perkasa, Raja selama-lamanya, Raja kedamaian. Ima sinurakon ni panurirang Yesaya. Yesaya sia ayat 5. Dungi molota peutiu muse di buku nasing dia tahu panurang Yesaya do torang dibaheni indas Yesaya. Apalah Tuhan isadiri mamangaleos sada tadda Tuhamu tadda. Idama gabi-gabian masara namar baju. Jala tumbuhon sada anak. Jala bahenon nama warna dang betong barak si partai halonga benak kining doy. Jala bahenon nama warna Immanuel itong Immanuel dorang si partai halonga nak kining doy. Yesaya sia ayat 5. Di dia tersurati Yesaya 7 ayat 14. Dibaheni Tuhan memberi tanda Leonon nama dan dia akan diberi nama Immanuel, Tuhan beserta kita. Sadanai mak rokom setu ita. Hehe maho, iya. Aina Roma, jala besar di atasmu. Ai idama, ide tersurati di Bibeli, bagus. Asa marhite hatani panurang Yesaya tu hita kamang dot tamu kainang manuri rakon haroroni sipaluai gabe takas sita mangarade gabe taboto ma bahasa ikut tubuh Yesus tu portibion bahasa polai korode bata marhite hite hatu tubuna di bagasa Yesus jala bahasa targoar ibadah Mesias di bagasa turbukon mangalehon olopolop tu portibion. Gabe Yesus ma tanda bahwa kemarahan Tuhan muruk rimas ni Jehovah nung ngamobu be marite-hite Kristus. Aidang tumagon mamuruhi Jehovah sian makkaholongi. Gabe takasma di bagasa Yesus sido hataridaan ni holong ni debata mangalehot tu hita haluaon. Jala Yesus do hataridaan ni naung maupun muruk ni Jehovah songon nani do ni Yesaya 12. Nung ngapola salpu muruk ni debata. Jala rimasna dang robe ala nung ngadi hati dakko jala di warihon. Ia sipaluai Yesus nang Roma tu portibion gabe hamonangan. Gabe haluaon. Gabe olop-olop disadok akka naporsea di ibana. Alani ko takas do hita marulop-olop pagkamang do tamo kenang diaroro ni Kristus. Jesus tu portibion lau mangalihot tu hita haluaon. Jalaido say di surakon hata ni dewata tu hita. Ia haroro ni Kristusi olop-olop doi. Ia haroro ni Kristusi las ni roha doi. Makana piga-piga naung marnatal di uriat tahun takas do binereng las ni roha. Marnatal PAK na dari Jumati. Wah, semangat sudi. Mardomo do PHA marnatal dung pandemi. Marulupulup sudi. Marlas ni roha. Marnatal sekolah minggu dari minggu. Anom muse horong ABC. Marnatal remaja na budari. Marnatal na posobulung hari Sabtu. Marnatal Paroma tanggal 22. Sudei patuduhon olop-olop. Dohot las ni roha. Pabuan tubuh sipaluai. Pabuan roh Yesus tu portibion. Jala sudei do marlas ni roha. Mangolopon haroroni Yesusi. Olanon memang gabi jamita na mangulu do dihita. Do olop-olop natahalasson di hari pesta Natali. Mulu dana sekolah minggu boy matong baju baru do takkan asing. Kue do takkan asing. Alai olop-olop na naik takas tadaut tadi bagasa terpuhon. Olop-olop na naik takas patuduhon ni panuran Yesaya. Ede ni halak na malua do. Pinalua ni Kristusi gabi dohoron nama puji ma Jehovah. Di tonga-tonga ni kabangso. Jala
pamangan ni halak na manadda debata mariti haroroni Kristusi marlas ni roha maredde memuji do pasangapod debata alanunga di lehon hatuaon. Jadi debata hatuota, debata parjabaratta, debata pertaliatta, ibana do na mga lehon tapuk hamonangan diakka na prosea di ibana. Iba ulup-ulup ta mangulupon ari natali. Ido banda kimar natal PAK na di ari Jumati, arong marisi liturgi. Pemulung, liturgi pemulung. Arong se liturgi, pengemis. Yang mengemis kesana kemari. Bapak, Ibu, Ina, merliturgi ka SD PAKI, pemulung, pengemis, baru napugus. Pertanyaan na memang, boharo ulu-ulu ni halakon. Songon cerita rupani. Arong do sahalak namargoar si Mende. Tong maon pinaula-ula guaron. Sonak polarong dangarong pasti marguar si Mende on di Portivion. Di Portivion te. Si Mende. Rakdot o makna inongan bebelo. Ulaun ni halakon ima bertiga-tiga kue do. Jala holani do bohalna. Ido nguluna laus ido waksikolani si Mende on. Rupani. Lau mahoy nang jo martiga-tiga ina inung ngomatong hurak sehat tau bah ina omak naon hurang hipas suila lain dungi Roma si Mendeon pos rohaminong ikolak kudo sudi pohul-pohulon 3 tahun bainok kusadarion asadong bohal taninna borhak ma si Mende di hutima baskom naon mar 3 pohul ini mana maniga-nigahon tuhutai 3 nai rupani dangarong namanungur alania disuruh mak naronya lau tu jabuni tulang na arong ko tulang misadda tu horoni doranang ko palautikan no pohul tahun inna lau tu si tulang tu harjo pohul inna si Mendion bere ngagurang kue di jabu kinata tong alana nga bulan 12 ngagurang kue di jabu dah anno bolong ninna mose lungum marohani si Mendion maniga-niga hod dihutai sarepe solakku dope neng manetek iluna ala dangarong dope nalakku 3 ngapola neng botari bohana maulian ingin narohani si Mendion ma mula mau neng mula kau ba la solak kuro 3 on narohana lam gugu ma di suarahon 3 naon pohul inne mana dangarong nanggopala namang gora to edo di dalani baju pangmewena do akarongan danak kon nganeng mer natal be berbaju baru jala dibigi do hatanya kerek dana kon rupani dibigi si Mendion dimula na omman liturgi kuah baju kunai baru boto horona say songon nama dia itu maniak ate-ate ni si Mendion jala lungur rohana anggu ibana nangarong baju baruna anggu ibana nangarong sepatu baruna jala nang do baju sorhon ibana ala ikon mertiga-tiga do si Mendion di hutai rupani jadi saya lungun marohana ala ni lungun ni rohana on tertuk-tuk mapakna sabur masudi pohul-pohulon pola do nangarong be natari di pasisi Mendion ma pohul-pohulon ngakotor sudi tu gaboy hola sada mana boy panganon sada tinggal masa bizi pohul-pohulon Ethiopia mana ma yallang ibana ma pait di lala gula merai nakpe gurang gulani pohul-pohulon songon na pait di aru-arunai ala ni pait ni parnguluon ala ni pait ni sitaonon di hilala si Mendion di bagasan rohana dipangam ma pohul-pohulon daripada sudi bolong hupangam masih sada-sadaon na rohana huhuk ma manetek iluna huhuk matangis ibana martangiang tu debata nin nama
Tuhan boharo mahenok kumarulupulup di hari Natalonin na dibuat ma baskom naon dihuti ma somarisi be hepeng pesuada hasil ni 33 mulak maibana nga dihirim rohana angguau muruhani na toras sumannon angguau licingon naman non angguau bas-bason naman non angguau sauk matalion nan non alanga sudah 33 na rohana tahu saya itu matangis bana arong ko di baju di bagabbo ala ni natartuk-tuki bana igurtuk majabuni omak naon nin nama inongin na huk matangis ale Roma inong ngaon di haul maburu naon Roma inong ngaon di haul simendion huk madidok nga mangalok pau mangalang jagal dohi tawar nginon unak pola marsa roham ngahu bereng tangis sosiasia dawan ngahu ida marilu-ilu hosian na daw alai tarapul maho marulupuluk maho mangalang jagal dohi tabor nginon jala ngahu tuhor nakil lilin disom marok kuna non liturgim ninna matu simendir rupani mar liturgi masalah mon non molotuk pesuri gereja alai ngahu tuhor kue ngahu lopas si panganon na tabo kolas dor hatta di bagas bornginon unang marsakko molo sopola laku 33 unang marsakko molo sopola arong diho hebeng leonom mutuau holong goro hakku tuho dang ngurukakku ho inoma non meridi masih mendion rupani dipakai mabaju anak pola nang apala sona baru idok maliturgina marolo polo maho ale borusion marlas ni roha maho ale Jerusalem idama na Roma rajam tumopot ho partigor ibana jala si parmonang na serep dorohana jala marsi hudul di halode doho di anak ni halode inaina ima liturgini si mendion borngini mekel mahalaki di panggalak malilin hu ma marede sonang ni borngin nai gabe marlas ni rohana sida hamak kamang do tamak kainang gurang dojol mama kilala songoni di tanah talawon pakilalaan nama gopu pakilalaan nama biar banyak orang yang takut tidak diturpuhon dia tolu marlas ni roha mahamu urang mabiar hamu nina alani aha alanung ngaromual hangoluan ditikimak kata-katai Yesus do boru Samaria di Yohanes 4 ditahui boru Samaria ombo sumur di si Jakob aiki ari do Yesus inum ma aik sian mual di si Jakob sayna mawas doho alai molo di nupo aik namar haroroan sian anak ni Zolmai dang mawas behosa leleng-lelengna akamang do tamak kainang Yohanes 4 esaplopat gurang do nata awas so di Portibion gurang do nata hasiholi di Portibion dan memang dunia tidak akan mampu memberi kepuasan kepada manusia di dalam perjalanan hidupnya di tengah-tengah dunia ini. Tidak akan pernah orang merasa puas, merasa saya sidung perjalanan di Portibion, saya marna hurang do terus, saya dihasiholi do gudang, akan naringga di tengah-tengah nguluna di Portibion. Ala yang go Yesus dang mangalehon aik si songoni. Ia tidak memberi air seperti air yang diberikan dunia ini. Ia tidak memberi air seperti apa yang ditawarkan dunia ini. Ala yang go sia Yesus si imam mual aik hatuaodo. Ala yang go sia Yesus si adalah air kehidupan, air keselamatan. Nama baor sian dirina, nama baor sian bugangna, mabaor lao mangalehon sobbuni uas di Zolmai di haluaon doho di hamonangan alani dok kamang dok tamak kainang molo persoalan ni perdalanan ni ngulut dan nga dipasai Yesus ngasai be maritehi ti hapor siaotta partohap dohita di harajaon dan ang lehonon ni debatatu hita maritehi ti Yesus aha naman yang persoalatta
mabay mabiar hita di Portibion ima akkana di tanoon nama. Anggo biar ni rohat tu hamatiani jo hamatian di dia sorok mi nunga di pasai Yesus bei nunga di pasidung Yesus bei di bagasan harorona tu Portibion jaleiro bain nama rulupulup pita. Ido dah. Jadi molo uas ni Portibion ai na di Portibion ngarok kamu nasobu uas muna dang dope. Nanganong dope sobu uas amang boha ai seorang iba tu Portibion kurang do hamaolon. Magudang wiway kumarukil. Matuwe iba ni masai sahit. Toire kay anakon. Ngamar hasotan ni anakon dang dapo dope ka panggabian. Do takka naringgan dinguluna. Sai songoni majupa perdalanan dingulu di Solmaon. Mulai sian hasosorang na tu Portibion. Sahat tu hama matena dang adong naso mengadopi hasusaan. Alai di tonga-tonga ni perdalanan ni hasusatai do marsuara panuri yang Jesaya di bagasan ngulutta asa marulupulup pita marlas ni roha madok mauliate mahita mahita maredde asa nung ngabe sobbu ribas ni debata songo si mendenak kining dang dimuruki banate nga salah hita nga mardosa hita alai dang dimuruki debata di hawaro di haol, di homol, debata hita, ay songonod do holong ni rohani debata tu Portibion, pola do anak na nasasaray di lehon, unang magoin na, alay asa hangoluan na sa liling na di bana. Ima haroro ni Jesus si di bagasan ngulut ta'ala ni, tama do hita marlas ni roha jala marulupulup, tama. Jalay ko pasahorot tado kredo, ulupulup tay tu jolma. Pasahorot taro ulupulup ta itu halak. Sayunang malas rohat ta moloholak kita marulupulup. Moloholak kita marlas ni roha. Dijabut ta suksuk si panganon. Gok si inumon. Tabu nang sidayon. Jala dinggan-dinggan alai dihabirak ta siamutta. Keluargat ta do tak kana humaliak kita. Dangadong pabayenat ta tu si. Molotur kuhon madok eddehok kamu jala tongok kamu tu akabangso jami tahok kamu debata tu nasidaninna. Jadi ngolu ni Zolma on ngulut ta ngobi dari pesta Natalon ikon naboy do mapakor hon tu Zolma. Molo holak kita do marulupulup, molo holak kita do marlas ni roha, molo holak kita do bersukacita dang dope mia ni di bagasan hasit tongon ni pajakono di Yesus si paluai. Ikon doho Zolma lumobi akan apogus nasomar diha-diha ido binda setiap Natal harusnya memiliki aspek sosial asa unak kolak kita tong marlas di roa kan nari jumati ngatalea be 70 pakai itu RT on RT 01 RW 17 Kelurahan Karangbekar Kecamatan Cimahi Tengah Kota Cimahi 70 paket ahama hudok tunasida kami bersukacita di Natal minimal sedikit banyak ibu bapak juga ikut bersukacita. Kodo dotong merlupulup dong atta unak kolak kita kodo do marlas ni roha dong atta alani ikon berdampak dong ngulut tau tu Zolma molorang do dang do betutu hadirion ni Kristus tubuh di bagasan ngulutta holak kita do marlas ni roha holak kita do merlupulup di bagasan ngulutta tu Portibion alani akamang do tamok kainang di tonga-tonga ni huriat ta kawi Cimahi jalan luraon tato podo Marnatal mahita tanggal 24 borngin. Jala sehali do hita marnatal jamonom. Jadi dos marwat siate ta jalo mai. Kebijakan ni panitia Natali sehali hita jo marnatal bornginon. Borngini asa songonna hona tu bagasan rohatta saluhu tak kapak kubasiot tadi huriah KBP Cimahi jalan luraon. Deban non. Atong di dia do hamen nokkudu lamang ise nahatop bayi marotu gari ima hudul di gari jauh ni datang dah jadi Roma mau jam tolu ngeter sokal hudul mau di jalan itu ayah arung ngemanuk tahu amang molo sehali do hita mar Natal di dia mahami hudul beri gari aja niku ale siak dora sude ise parjolo ima hudul di gari aja alani Roma mau jam tolu tong nik basi asa terhudul lamun di Solo bedo ate. Jadi
atau patok mai taruan nom alana na umar dia ibar bai sina hudul di hudulan na barjolan no bai ma na seroate dungi di gedung sekolah minggu ne baru man no debanai hudul marningot ari hatu tubuh di Yesusi ikon ulu ponot tado ikon las doro hatta lumobi nang melua hita sia pandemi COVID-19 las rohata marolopolo pita marlas ni roha hita karena Tuhan adalah air keselamatan, air hangoluan, air hatuaon. Ngama baor besia diri di Yesusi, tu sudia kana porsea air hangoluan. Pasobu uas ni hita, anggona di portibion uasta sai songon nasokak doaru aruta majalo na di portibion. Ala yang gona Yesusi, tetapi yang dari Yesus air kehidupan, air keselamatan akan memberi kita kelegaan seutuhnya, kelegaan sesungguhnya dari kedatangan Kristus. Dohot hatu tubuna tu bertibion, airang dilehot tu hitakan di tanoon, tetapi yang terutama jalana rumikoti dilehot Yesus tu hitaima haluaon, panobusion, sian haholomon, diucat tita sian hamateani, tuhanguluan, sian haholomoni, tuhatiuron, sian hamagoani, tuhaluaon, ima lasni rohatta, marjakon haroron Yesusi. Amin, martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan, ala nunga bongot tami Tuhan, tu adventus napa tuluhon sadarion lam tadap tu bagasang ngulu nami las ni roha ulup-ulup majakon Yesus si palua di hami na mga leho sobu ni was nami di haluaon di biar ni roha gabi tung si tuturo hami ali Tuhan marlas ni roha pasu-pasu mahami asatung takas ulup-ulup nami di hari pesta Natalon mangulup pun ari hatu tubumi tu portibion. Alai Tuhan tupahi marohani ruas ni huriam saluhna pasu-pasu nasida na ulang tahun kelahiran sadari do saminggon lam gajang umur nasida ihut nang hai paso leonomu ulang tahun pernikahan alai Tuhan saya lam berbahagia rumah tangga nasida secara khusus dia manami situa kasianipar inang borsirait na ulang tahun pernikahan ke 28 tahun saya lam tabay alai Tuhan las ni rohani nasida asang giat di bagasan panupahyom mungulu nasida lumo biak kaya nakon na di sihadawan nang nadi utope sikop di nasida las niroha. Alay Tuhan pasu-pasu manang persembahan satu unit screen and focus dari keluarga Elisatres Gultom Buru Panjaitan pakyon nami di hari 24 Desemberon pasu-pasu nasida say lam tabay las niroha pacarya pacamata gogo di nasida ihut nang yanak kon na tu pahamu diak kaulon na pasu-pasu Agustinus jemaat streaming HKBP Cimahi salam marlas niroha nasida jalo manang las nirohani keluarga pepara situa si Matupang ali Tuhan na wisuda Angel si Matupang asang gia boy marhiteho sian wisuda nai lam tarpasu-pasu nguluna tuak karina nengro pasu-pasu nang nyonya si Matupang berugultom dileo koordinasi hai paso do gajang ni umur jala di ramotiho sudi peparan nasida si maruham Tuhan tongot di ujung ni tahun 2022 sailam tupahi nasida di bagasakai pason songonin nang sudia kapino para pasu-pasu keluarga Egul Tombur Sinaga sanggia di bagasakai pason nang ngulu nasida rak do sudi keluarga tupahi ngulu nya kay anak konmu Andre William nenggolan Angelika Tamada Putri borusiani par songonin nang keluarga Cihasirai borusi tumorang jalo ali Tuhan pilihan nasida jala silop pigat dali honon mudi nasida tujulan nyarion jalo nang gugu tok-tok ripe si anak karwasmi songoni nang janji iman sian keluarga asi tumorang burusi dabutar alai Tuhan salam tabay hai pasod dia manami hobar tu padanna lahu pasahatot tonga-tonga ni huriami asa dibagasak kai pason lumobi manami tujulan nyaro ihutonon yang kapino parra pasu-pasu keluarga MC Naga baru lubat teruan situa jauh tagaul baru perdede keluarga NPC Ahan baru perdede salam tabay di nasida padan haholongan hobartu nang pinadat tomitu keluarga nasida ujalo hami ali Tuhan persembahan tu pembangunan sian keluarga P pangaribuan borusi tompul
Asi maroham sai tupahi ngulu nasida nang kaya nakon na pe di baga sakai paso dolas ni ruasa martabataba nang pasu-pasumi di keluarga nasida nang dia kaya nakon na songoni nang sian keluarga yus si matupang buru panjaitan Bekasi. Asi maroham Tuhan jalo pilihan nasida mata pasu-pasu di ngulu nasida hutangnya ko kami akaruas ni huriam namar dangol namar ukil namar sak ale Tuhan di hari pesta Natalon napugos na somar diha-diha, na sopot somarama, sopot somarina, yatim piatu, asi maroham. Patadahon las ni roha nang tunasida sa parsiroho nasida, marlas ni roha, diari pesta Natalon, manomunomu haroro ni Jesus, si paluai, asadoho nasida marulopolop. Rodiak kanamar sahid, nama balu, janda duda, asi roham, alai Tuhan nangakalan siape, asatung marlas ni roha nasida, majakon harorom tubuh tu rohanami secara khusus di nanami putamaro bursilitonga si roham Tuhan salam tabayai paso di nasida rodi sudiak kana marsahid nasuha bilang akai marititang yang nami asima roham daoni nasida jalo matang yang nami di bagasan Yesus si padua hami amin. Marede hita ukwede nomor 47 hut papung peliat tujolo. Now,
yakon mapilata ale di batama namin na di banwa gitjang oro aron selalu selalu na ring gadok na sa libasa na mauliutus pasat tayo masyan na ni Leon mito ang pilihan namin to say jalo may gawi uap na hutus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parasyak kami pilero pati bulok karajon mo itong atongan ni Huriam do di Portibion buhay marohanay marite ito di masalam tadaha mi gurang mesile Leon mito kami masalam girgir hay mado mau lihat itu ho marite hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Sana di Leon mi tondiro di pamataku Osadon gogoki rodi salut ataku upasahat itu naso satoku do. Ale Tuhan de bata manami ro di saliling-liling na mauliati rohanami tuhuara di ramoti hodo kami di bagasan ngulu nami asima roham upasat tami ma ngulu nami tuho huida kami di bagasan akari nasal kui dengan di basam buas doho mangaleho barita nauli tuhami samardami jalan marhasona kami tabay ho bilangan yak kana porsia na burju mangului hatam ipargugoy ho kana porsia ro na posomak kana mamaritaon habal gamu di tonga-tonga ni huriam tung naso habilangan dusu dengan di basam sian minggu tu minggu bulat tu bulat sa ro di sadarion di baini hupusi hami makwar mu jala upasangap pami maho saya gonggomi jala pasu-pasu mahuriam tabay ganu pariak kana porsia namar holong ni roha diho saya pararat harajamu di sadok Portibion saya ramoti huriam masonak sauk tahini parjahat mangabati hararara ni harajamu sayunang luas huriam di susai digaori manang dileai ramoti makana pinilitmu pai masatu hanguluan saya ramoti sudi naposom nama barita barita nauli saya jauh makana soporsia dope asadoh nasida pakasangapon kuarmu saya ramoti jala perbadiai mahuriam saha rodi haroron ni Tuhan nami Yesus Kristus amin aliaman amin di banua gijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajonmu saya saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu kami sadarion nanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu kami unang kami tu gihut tu pangujunan palua mahami sian pangago I hope mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu pasu-pasu sian Tuhatta di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaoron madamena tutodim amin. Selamat Advent Marita Saluna. Selamat Advent. Roma hitan no jam 2 teh sekolah minggu Natalan non. Dot hari Sabtu Natal li napo sebelum.
Sungguh alangkah baik dan alangkah indah, alangkah baik, sungguh